Transfer Murcia o Kendan. Astral de Fabio, Industry of Nie. Savage, Munda, de Aster, de Heavy. Karja, tu Kanja, Basta, tu Chote. 2019, de Terry, con Bartie. Dej, dej, tera bai, que ve chill kare. Both white, Talidarian, un mil kare. Top swag, mix, trap, beat, kill kare. Transforma, que fight, just win kare. Kill kare. Yo vi, ve, que otra dil kare. Que da, que chave, que da, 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 ਬਾਕੀ ਸਭ ਨਕਲੀ ਆ ਗਿਆ ਬੇਟਾ ਮੈਂ ਸਾਡਾ ਗੱਲ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਦਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਪਛਾਣਦਾ।